Ében, bonjour à toutes et bienvenue cette semaine encore dans l'émission de cuisine. Ce soir, ici même, Bassin Labou, atèr la, comme il dit, atèr la, oui. Sé Jean-Paul Volnay. La koup Saint-Pierre, sur la kaz papa. La koup Saint-Pierre ? La koup, promié pri, méday de baton mouroum. Méday de baton mouroum. Ouais, ladan, i fo pa mèt safran, hein. Non, mé safran dan mon posh, hein. Safran dan posh ? Ouais, li la fé ésprè, mé ma mèt safran dan mon posh, hein. Eh, lé bon, alor. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Mésyé, dam, bonjour. Mésyé Maroni, ében, mésyé Maroni. Kosa i fé ? Oh, gars, non, mé lé dé i komans par M, sé pou sa ke ma tronpé. É koman sa batay tout de suite ? Konmsa i di sa, non ? Ben, bonne année, bonne santé. Je suis chez toi ce soir, ce vendredi soir. É sa fé koi, sa fé in vèr, poète ce soir, ou koi ? Ben, ah, ben, li vé résit in poézi, la. Non, mé sé sa la surprise. Ah, sa, surprise. Sa, sé in bèl surprise. Eh, mon gars ! Koman i lé ? Ben, ça va super. Bonsoir à tout le monde, hein. Gros bisous à tout le monde, à tous ceux qui viennent voir moi, toujours un petit message pour zot. Bon, mi fé tout le monde un gros bisou. À toutes les personnes que ma kroizé, la di, fé amoin in ti koukou, mi fé azot in ti koukou, é nou oubli pa zot. Apré, ma di lé non talèr. Non, kuizinié, sé mon zann, sé Stéphane Lamabélé. Di koman Jean i apèl. Koman i apèl ? Stéphane Lamabélé de Saint-Benoît. Voilà. Alors, grand cuisinier devant le peuple. Oui. É aswar, nou va voir le talan de, voilà, du petit Stéphane. Lé bon, alor. Voilà. Oula. Le mari d'Émilie. Ce soir, c'est porc. Alors, porc calebasse, à la créole. Et massalé poulet. Massalé poulet. Et puis haricots rouges, voilà. Avec du riz, avec un petit sauce citron. Une sauce citron, ou la fé ? Ma fé in ti, voilà. Enfin, koup bien, hein. Ah, pa bezoin, mèm si i koup pa bien, parèy. Parèy ? É kosa ou tann ralé konmsa, ou la ? La, mi tann ral dé, troi gous lay. Ah. Ou koné, moin, i ankouraz amoin. Kan mi ral lay konmsa, i vé dir in kari. Ah, ben oui. Promié kou, koman la arivé, ma pa di rien pèrsone, mi té in ti pé trakasé. Parske ma vi Jean-Paul Volnay avèk in gro bouké brèd mouroum. Ma pa di rien, ma fé konmsi mi yèm. Ah, konpran, lé rar ou trouv lo boug, di, ah ouais, ouais, mi di, ben, mèrsi. Mèrsi, mé non, OK, mi di, mank la viann avèk sa, ti. Mon karèm fini dopi zanvié, moin, karèm. Koshon, kosa i fé ? Ou di, pèf, pèf, tcha. Ou di, ouais, konm voilà, mé moin, sa, in koshon, la. Ah ! Sé in sekré. I rès ant zot é moin. Moin, konm i oi in bout la viann koshon, mon madam i pous di koté, moin. Jean-Claude, la, lé bien. Aswar, mi dékouv dé pèrsone in pé, ma déza antandi a la radio. Zordi, mi oi an pèrsone. Mi koné zot non mintnan. Fo nou fé osi in ouvèrtir vèr tout le monde. Mé lé vré, avan tou, nou rogard La Rényon. É apré, nou na kan mèm in ti ouvèrtir sur tout les pays du monde. Ben oui, ben avec un spécialiste du brèd mouroum, ben, comment ne pas connaître ? C'est ça. Mé bon, alor, mé ce soir, koman sa kuizine sa, Eh ben, je sais pas, ce sera la surprise, la surprise du chef. Sa va, ou la vi lo shomin ? Oui, koman i koné pa sa ? I koné shomin par kèr, koman. Ah, Jean-Paul lé pa la, ou la, zot dé Jean-Paul, dé kasé lé pié, sa, tout le monde. Tout le temps, lé la. Dopi 80, 82, nou la bien konèt. Bon. Kan mi té an tourné an Frans, épi dopi avan, kan mi té vien zoué Sin-Pièr, i té vien oir amoin, sé ti barb, tousa. Ou zoué souvan ansanm, hein ? Oui, nou zoué souvan. Mé la, di amoin, non, nou na dé viann, nou na poulé. Ou té vé pa mèt safran dedan. Non, mé sa, sé... Ou té vé pa mèt safran. Imazine, li fé tartar bèf. Tartar bèf. Li fé pa tartar lo ton, li fé tartar por, la viann koshon, sé pa akoz sa. Ah, parske Zarab pa kontan. Zarab pa kontan. Non, mé la, li di amoin parske lé dir. Li di, mé si pran in ti koshon lé, fé tartar. Non, koshon lé, i fé griyé. Fé griyé. Fé griyé. Non, la viann i rosanm tro la not. Ah bon ? Lé oblizé fé kui. Oblizé fé kui. Sinon, apré, nou trouv anou bon, nou manz anou. Vien gouté, moin. Ouais. Mi di, sa lé bon, sa pa bon, sa i mank de sèl, hein. Ouais. Défoi, i fé in ti pé lintérésan osi. Ouais. Hein, mèm si néna asé de sèl, ou di, i mank de sèl. Si zot la bezoin dé shosir konmsa, la, sé dé bèl shosir italièn, sa. Rogard sa, koman lé gayar, la. Bin, lé trè sinp, zot i koné koman i fo fèr. Bin, zot i gard Kanal Austral, néna in pub ki pas shé nou, néna in sit internet, néna in Facebook é tou. Épi apré, zot i poura avoir dé shosir de gran mark konmsa, italièn, mé a dé pri défian tout konkirans. Et voici le zinzanm l'arrivée. Et voici le zinzanm. Ouais, ouais, sé sa. Atann, ma nétoiyé, ma nétoiyé. Alé nétoiyé, gard, ou amèn la tèr. Ékout, i mank sa bouyon larson. Eh oui. In ti poi sitrouy. Eh, mé sé vit sa. In ti fèy banane. Sa i fé, bouyon larson. Dé ri, ti fèy. Bouyon larson, i fé, si ou vé. Ah oui. Si, mi fé, moin. Donk, nou na in bo matin. Mé sinploman, in kou, moin lavé déménazé, moin la parti tonm koté in mové voizin. Oui. Mon shien i aboy, i déranz aou. Mon kok i shant, i déranz aou. Tanbour malbar, i déranz aou. Déménazé ! Si pa moin i fé, aparaman, La pa tro d'moun i fé. Sot, sot. Mé kan la fini bien, kan lo fé la fini bien sorti la, la bonpé vé. Donk, konmsa mèm sa. Mé voilà, donk, moin, mi ador brèd, mé akonpagné d'in bout viann. Ah. J'aime la viande. En tout cas, merci bien. Nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission de cuisine. Oui. Sur Kanal Austral, bien entendu. J'ai besoin de goûter, tout ça. Et bon, on appelle azot. Nou retrouv. Allez, allez, à bientôt. Di banna konmsa, randévou. Rendez-vous prochaine fois.